Tuzan ah Bible ca kai thimmi Matthai a ngan paruk a hme 33. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. A bawmtu ah khan ka van rel duhmi cu zeidah a si tiah cun Matthai a ngan panga a hme paruk kha Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Vawlei thil hi cu an hlun ṭhan lengmang. Kan dawi, chantiluan kan dawi kan ti, fashion kan dawi kan ti, phone tiang hmanh in si lo maw? Tukum ah iPhone hi 12, hmai kum ah 13, 14 a chuak lengmang. Vawlei thil hi dawi cawk ding si lo. Fashion kan dawi kan dawi cawk lo. Ṭamhnak kan dawi kan dawi kan dawi cawk bak lo. Sinain tuzan caan ah forh kan duhmi hna cu Pathian bia hi dawi hna usih ti kha forh kan duh hna. Pathian ke hram ah hin um hna usih law khet na usih timi um lo. Pathian hnu le zul peng hna usih, Pathian ke nih zul peng hna usih law vawlei hi kan nih nih khin kan dawi khawhmi um lo tiah ka ruah. Keimah pumpak che ne lebang in cun mu ka hei dawi khawh lo nan fashion ah ka nauh cia ning, style ah zei bantuk poah ka nauh cia ning, asinain Pathian duhnak tuah tu cu kai zuam peng ve ni fatin in Pathian he kal ṭi cu kai zuam peng ve. Cucaah cun Pathian bia he zeitik hmanh ah a hawng timi um kho lo. Vawlei thil cu tukum ah kan duh hlut hlutmi kha kum vui ahcun a hawng, kum chin ahcun a hawng chinchin, a thar peng kha dawi hau. Asinain Pathian bia cu a thar peng ti kha tuzan caan ah khan tlawmte van chim ka duh i tuzan caan i kan sermon dingmi cu zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek dih ko hna lai ti si i sermon hau lo hmanh khin a fiang viar rua tiah ka ruah. Mathai a ngan panga a hme paruk zongah Bawipa duhnak kha a duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak kha a tlinter lai ti. Amen. Hallelujah. A ṭha tuk hringhran. Tuzan caan ah hin keimah zong siseh, a ngaitu zong si usih, aho duhnak dah kan kawl nifatin kan nunnak ah mu? Pathian duhnak hi kan kawl taktak maw? Pathian duhnak cu teh zei khi dah a va si hnga? Nifatin ah hin kanmah sipuayi ca le kan chungkhar ca le kan khuasak kan tintuknak hmailei ca kong lawng ma kan tuak? Hi vawlei kum 70 kum 80 chung ca lawng ama kan tuak? Asilo Pathian duhnak kawlmi kan si maw ti kha i check kha a herh ngaingai. Keimah zong mu, a ngaitu kan dihlak zong tuzan caan ah Bawipa nih a kan duhpiakmi hi a hmasa bik ah amah duhnak kawl hi a kan timhpiak hmasa. Pathian nih hin vawlei a kan thlah hnawhchan rengreng hi amah he leng ṭi ding, amah nawl ngai ding, a duhnak tuah ding bakin vawlei ah hin a kan ser. Kanmah retheih hi a hau lo. Zei ruangah dah zumtu mi piangthar tampi retheihnak le sivaknak kan in tiah ka hmuhmi zeidah a si tiah cun Pathian duhnak hi number one ah kan chia rua lo. Pathian pennak hi kan kawl lo hlah maw ti hi ka ruah caan a tampi keimah pumpak in mu. Tuzan caan ah hin kan sawm ko hna. Pathian duhnak tuah hi zeidah a si ti hi kawl hna usih. Cuti ka ti tikah zeitindah Pathian duhnak cu kan kawl lai? Ramdang ummi zong kan si kho men mu. Nifatin te rian kan ṭuan, nifatin te in kan i manh lo. Zeitindah Pathian duhnak cu ka kawl manh la, caan ka nei lo kan ti kho men. A si lo. Pathian hi kan thinlung a zohtu si. Mu khi kan thinlung hi amah lam ah a hoi maw hoi lo ti a kan zohtu Pathian a si. Kan thinlung in Pathian hawikom hna u sih. Zing kan thawh tikah Bawipa, tuchun ah na duhnak ka tuah khawh nakhnga na fanu hi ka cawnpiak. Ka thinlung hi nangmah nih ka uk law, ka ruahnak hi nangmah nih ka uk law, ka tuahnak vialte hna hi nangmah hi ei remmi tuahnak si ko seh. Na duhnak ka kawl la Bawipa ti hna u sih. Hi vawlei hin a biapi cemmi cu Pathian duhnak tuah si ko. Hika hin a cung le kan hmuh hi mu, a zuang lengmang mi va khi zoh tuah hna hmanh u. Thlaici an tuh bal lo, rawl an ṭuan bal lo, buk zong an ruan bal lo nain vancung i a ummi nan pa nih a zohkhenh ko ṭung hna ti. A cung le a chimmi mu, Siangpahrang Solomon hmanh kha vawlei cungah a rum bik a si nain lili par pangpar tluk hmanh in thuamh a si ṭung lo, lili par pangpar tluk hmanh a dawhmi thil thuam a neih ṭung lo ti. Nihin ah ramkung a kheu i thaizing ah uai mei ah hlawt ding hmanh cu bantuk in nan pa nih a ṭamh ahcun nannih chinchin cu a kan ti mu. Hnipuan kong ah nan lungre thei maw? Eidin kong ah nan lungre thei maw? Khuasak tintuknak kong ah nan lungre thei maw? Cu vialte zei ruang dah nan lungre thei? Zum lotu hna Gentile min han an lungre na theihmi pei si ko cu ti a phi cu tuzan ka van relmi ka. Cucaah zeidang vialte nak hin Bawipa duhnak le a pennak le zeidah a fale nih hin kan tuah, Bawipa hi kan lawmhter lai timi tu hi kawl u law nan herhmi vialte hi an pek ko hna lai ti i Salm 34 a ngan 10 zeitin, oh no. Salm 30 le a hme 10 zeitindah kan hmuh ti ahcun chiandeih tum no hmanh hi ti rawl hmuh loin an um tawn i rawl ṭam in an vak tawn e ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a ngaimi cu an baumi zeihmanh um bal lo ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Saram vialte lakah hin Bible nih a chim ning ahcun saram lakah chiandeih hi a ṭhawng bik tiah Bible nih a ti. Cu saram a ṭhawng bikmi cu Pathian nih a rawl ca i a chiah pekmi hi amah saram maw seh i ai cawm ding kha Pathian a rak tuah piak hrimhrim. A rawl caah khan sa i seh in a nung ding in chiandeih kha Bawipa nih rawl a rak pekmi si. I saram vialte lak a ṭhawng cem si tikah sakhi te hna, sazuk te hna mu Discovery zong kan zoh tawn khi chiandeih nih an seh lan ei tawn hna, an rawl ca bak si. Bawipa nih a chiah piakmi hna si Bible ning tein. Khi bantuk chiandeih tum no a ṭhawng tukmi hmanh khi e ti a caan ahcun rawl ai hmuh lo caan a um ti, rawl ṭam in a um caan a um ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a ngaimi cu an baumi a um lo, an herhmi a um lo ti. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeidah ka van langhter duh ti ahcun Pathian nawl kan ngaih a si ahcun, Pathian duhnak kan duhnak ngan bik i kan chiah ahcun, kan pawcawm kawlhawlnak kong ah maw, kan ngandamnak kong ah maw, kan hmailei kong ah maw, Bawipa nih a kan theih viar. A duhnak hi zeidah a si kawl hna u sih. Pathian hi a nawl ngaih hi a duh tukmi Pathian si cu. Minung hi choice a kan pek mu. Kanmah nih duhthimnak kan ngei. Bawipa nawl ma kan ngaih lai, Satan nawl ma kan ngaih lai. A ṭin a dama in ka nawl ngai hna seh tiin a kan la bak lo Pathian nih hin mu. Kan duhnak, kan i thimnak hi Bawipa nih usa a pek tuk tikah dawtmi nang ahodah nai thim lai? Satan lam ma na zulh lai, Pathian lam ma na zulh lai nifatin kan nunnak ah? Bawipa duhnak tu ma kan kawl hna lai? Kanmah tisa diremhnak, kanmah tisa caan lawng te dah caan kan pek lai? Asilo Pathian duhnak dah kan kawl lai? Bawipa duhnak kan kawl ah hin aw kan sunghmi pakhat hmanh um lo tuk aw. Pathian duhnak kan kawl tikah hin kan kawl lomi thluachuah tiang a neitu hi Pathian si. Amen. Vawlei cung thil vialte a neitu hi Pathian a si le cu a neitu pa a lung na lawmhter ahcun a neihmi thil kong ah khan phan ding pakhat hmanh um ti lo cu. Van le vawlei zeizong vialte a sertu na pa a si ahcun na pa neihmi cu na neihmi tinak si ko. Cucu zumhnak in rak hmang ko. Bawipa hi na len ṭi ahcun tuzan caan ah hin keimah pumpak in zeidah chim ka duh ti ahcun atu ah hin keimah pumpak ahcun minthan lo zong hi ka ṭih bik lo, sifah zong hi ka ṭih lo mu, rai rai ṭihnung phun zakip zawtnak thihnak timi vialte zong hi ka ṭih lo. Ka nunnak ah hin zeidah ka ṭih ti ahcun Pathian kha ka ṭih ko. Zei ruang ah dah ka ṭih ti ahcun Bawipa nawl hi ka ngai la lo le a duhnak hi ka kawl la lo le amah he ka nun hi ai rem la lo le a nawl ngeihnak leng ah hin ka um la ti hi ka phan cemmi si vawlei ka nun chungah mu. Inn le lo ṭha ka neih lo zong an ka ṭap bal lo. Hni le puan ṭha, sui le ngun ṭha ka neih lo zongah ka thinphang lo. Asinain Pathian duhnak ka tuah kho la lo le Pathian nawlngaihnak leng ah ka um la le Bawipa hi kei pehtlaih ti lo cun timi hi ka lungre theih cemmi si, ka ṭih cemmi hi Pathian nawl ngaih lai lo, a duh ning in nun lai lo hi vawlei cung ah hin ka ṭih bik mi si. Zei ruang dah ka ṭih bik ti ahcun a tawhfung kha dawkaw ka theih cang cu. Mathai a ngan paruk a hme 33 hi ka rak nunnak ah a rak i ciah tukmi si le cucaah ka fale hna zeidang vialte nakin keimah pennak le ka duhnak hi kawl hmasa u. Cu nan kawl tikah cun nan duhnak cu tlinter in a um lai. Hnipuan nan herh ka theih ko, ngandamnak nan herh ka theih ko, inn le lo nan herh ka theih ko, zeizong vialte nan herh hi ka theih ko nain pakhat te lawng kan hal hna ti anih nih cun zeidah kan hal? Bawipa nih a duhnak kawl kha a kan hal mu. A duhnak tuah te kha si ko. Cu a duhnak tuah hi a rit lo. Johan chung kan hmuhmi cu Bawipa ṭih cu a nawl ngeih hi si ti. Cu a nawl ngeih cu thil har a si lo ti e u le nau hna. Pathian nawl ngeih hi kannih cu khing rit tuk ah kan ruah sual men la. Pathian nawl ka ngeih ahcun khi zeihmanh ka tuah kho ti lo ti phun khin i ṭem ṭawn in kan um men la a si lo. Pathian nawl ngeih dawkaw a nuam cu. Pathian nawl ngeihnak ah dawkaw luatnak um cu tuzan caan ah hin sawm kan duh hna. Pathian duhnak hi kawl hna usih. Kan thinlung hi amah lei ah hoi hna usih. Cu tikah kan herhmi vialte a theitu cu amah kha si ko. A tawhfung cu amah ṭih le a nawl ngeih kha si. Mathai a ngan panga a hme paruk ah ka duh tukmi cu Pathian duhnak tuah kha a duhnak ngan bik ah a chia thiammi cu lunglawmmi na va si dah. Zeicahtiah Bawipa nih na duhnak a tlinter lai e ti. Tuzan caan ah kan thinphannak hi zeidah a si hnga? Kan herhmi hi zeidah a si hnga? Unau, na herh cemmi hi Bawipa a si. Ka herh cemmi hi Bawipa dawkaw a si. Nifatin ah kan herh cemmi hi Bawipa a si. Cu Bawipa a duhnak cu kawl hmanh. Cu Bawipa a nawl cu ngai hmanh. Vawlei ah kan herhmi vialte a theitu a kan pe khotu khi dawkaw amah si cu. Zu le va nakin nan sunglawi deuh e te. Zu le va hna nih khin rawl an i khon in buk ah an i chiah ṭung lo. Zu le va nakin ka caah nan sunglawi deuh lo maw? An ṭamh khotu hna, an thuamh khotu hna cu Bawipa Pathian keimah hi si. Keimah lei ra kir u law ka nawl hi ngai u. Ka duhnak theih hi i zuam u ca. Nan duhmi zeitluk in dah kan pek hna la ti mu. Bible chungah Israel mi hna sinah Pathian zeitindah ti? Maw Israel mi hna ka nawl hei ngai law ti ka hei in duh hna hnga dah? Nan herhmi khi ka hei in pek hna hnga le thluachuah khi zeitluk in hme ka hei in toih hna hnga ka mi Israel mi hna. Ka nawl te hi ngai u law ka duh ning te hi nung u law zeitluk thluachuahnak tam khi dah kan toih hna hnga tiah Bawipa nih a ti hna. Nihin ni ah kannih hi thlarau Israel mi kan si ve. Nihin ni ah kannih zong i check hna u sih. Bawipa nih hin nihin Laimi hna keimah min zong mu nihin ah Dawt Rem Iang ka nawl hi ngai le ka duh ning te hin nung law zeitluk in dah thluachuah ka hei in pek hnga na ca hrang i ka chiahmi pakhat hnu pakhat in nai lak ko hnga dakaw a ka ti ve keimah zong tuzan ah zohtu vialte zong kan si ko lai kan herhmi cu kanmah nak a thei deuhtu Bawipa a si a nawl hi ngai hna u sih a duh ning hin nung hna u sih law kan herhmi vialte kan thlarau kan taksa kan thinlung a damtertu a lawmhtertu thluachuahnak a kan pe khotu Bawipa nih hin a kan pek khawh tuk dakaw a nawl tu hi ngai ko hna usih ti kha tuzan caan ah hin a forh ka rak in duhmi hna si. Ka duh kho tuk e, ka duh kho tuk e. Cucaah cun kan za tein Pathian pennak cuti ka ti tikah zeitindah Pathian duhnak cu kan kawl ning si lai? Kawl ka duh tuk ve ko ṭung, ziah ka co lo timi zong kan um kho men. Tuzan chan na thinlung kha Pathian rak pe. Rian na ṭuan lio zong Pathian hin ai pehtlai kho ko kha mu. Abraham zong crusade voikhat hmanh a kai bal lo. Asinain lei a zoh van a zoh tikah hi vialte a sertu Pathian a um ko lai ti tikah Abraham nih Pathian a kawh. Cu tikah cun Pathian cu kan kawl hlan in a kan kawltu, kan hmuh hlan in a kan hmutu Pathian a si tikah Abraham a kotu kha Pathian dakaw si cu. Cathiang chungah nannih nih nan ka kawl hlan in kan kawl hna, nan ka thim hlan in kan thim cang hna, thei tampi tlai u tiah Bawipa nih a kan ti. Tuzan caan ah hin Pathian duhnak kawl hna usih. Minung tampi mu vawlei ah hin kan nung. Zing ah kan hei tho, zan ah kan hei it. Bawipa nih a kan pekmi rawl kan hei kan hei khim le zeihmanh tuaktan lo zan ah kan it ṭhan. A zing le kan tho le rian hi kan hei ṭuan le kan hei it ṭhan. Bawipa kong hi teh kan ruat bal hnga maw? Pathian duhnak hi zei thla si? Pathian nih vawlei cung a ka ser chan hi si ti hi kan tuak hnga maw ti hi ka ruat ngaingai tawn. Lampi kai chawh bazar ti pawl ka kai hna hi mi hi ka zoh hna le oh hi hi Pathian dawtnak hna thei cang hnga maw? Hi vawlei an nun chan hi ai fiang hnga maw ti hin minung tampi hi ka zoh tawn hna. Ka chim duhnak zeidah a si ti ahcun dawtmi khi vawlei ah hin sullam nei tein Bawipa nih a kan thlah. Nunchan hi Bawipa nih dawkaw a kan ngeihter. Cu kan nunchan cu zeidah a si? Hi vawlei ah amah he leng ṭi ding, amah he nung ding, a nawl ngai ding, a duhnak tuah ding hi dawh Bawipa nih a kan tinhmi si cu. Cu a nawl kan ngaih tikah thluachuahnak toih i hi vawlei lunglawm tein a fale umter a kan duhtu Pathian a si. A duhnak hi tuah hi a har tukmi si lo dawkaw. Na thinlung hi amah le rak hoih law, Bawipa tu nih zeidah ka tuah lai? Zei ka tuah hin dah Bawipa an lawmhter lai? Na duhnak hi zeidah a si? Bawipa rak ka chim. Ka tuah khawhnak hnga ding ca zong a Thiang Thlarau rak ka bawm. Hi vawlei ka nun chungah hin na sunparnak langhter ka duh. Na tette ṭha si ka duh. Bawipa nangmah he kan leng ṭi lai. Nangmah he kan kal ṭi lai. Na duhnak tuah ka duh ti kha rak ti hna usih. Hallelujah. Eh, sau kan chim ah lo kha vial kan chim khawh tawk si lai i Bible ca a donghnak bik a van cucaah zeidang vialte nak in Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi khi biapi deuh ah ruat u law nan herhmi vialte an pek dih ko hna lai. Thawngṭha rak ngaitu nan zate Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Pathian duhnak a tuahtu nan si khawhnak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. I hla in tlawmpal te ka rak pehzulh lai i a ram le a felnak kawl hmasa u law zeizong vialte an pek dih ko hna lai ti kha si lai i Mizo hla in si lai. Pathian sunparnak ca rak i hrawm ṭi hna usih. Krista ka ring na chin harsa na ka tong zuala a ngei na ka hrelo engvang nge niang ka ding le vei A mitin malsawmnak an dong ṭhin e ni ti ni i hming lo tu ero an i si lo ka ti ṭhin. Min au la ka chang ang che ti sawm na kan hei lo kan nau va min chang si lo a ngei na hria thiam a har a ram le a fel na zong hmasa ula engkim a pe ang che. Nge ni ta ang le malsawm na dong tur chu he lei a ro te hi a ral le dawn si lei le vang ral ma se ka thu ero a ral long e ni ti ni a nung a reng kei ka ta che thei lo malsawm na ani. Min au la ka chang che ti sawm na kan hai lo kan nau fa min chang si lo a ngei na hria thiam a har a ram le a fel na zong hmasa ula engkim a pe ang che. Tu nge ni ta ang le malsawm na dong tur chu he lei ya ro te hi a ral le dawn si lei le va ral ma se ka thu ero a ral long e ni ti ni a nung re kei ka ta che thei lo malsawm na ani. Min au la ka chang che ti sawm na kan hai lo kan nau va min chang si lo a ngei na hria thiam a har a ram le a fel na zong hmasa ula engkim a pe ang che. Krista ka rin na chin harsa na ka tong zuala a ngei na ka lo engvang nge ni ang ka ding le vei a mi ding malsawm na an dong ṭhin e ni ti ni i hming lang tu ero an ni si lo ka ti ṭhin. Min au la ka chang che ti sawm na kan hai lo kan nau va min chang si lo a ngei na hria thiam a har a ram le a fel na zong hmasa ula engkim a pe ang che. A ram le a fel na zong hmasa ula engkim a pe ang che. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm tuk.